Joo, sõbrakesed, oleme tagasi minu kanali peale. Kes mind veel ei tea, siis mina olen Kert. Täna on siis 27. november ja kell on umbes 9. Meeles on -7 kraadi ja mõtlesin, et lähen täna jälle seiklema ja võtan teid endaga kaasa. Ja minuga on täna kaasas üks tegelane nimelt Ilana. Siin ta on. Ja koos lähme seiklema täna. Ja kuhu me läheme, seda saate varsti teada. Tee peale jäi siis üks võimas kirik ka. See on Loviisa kirik. Ma ei tea, kui hästi seda näha on. Vast ikka on. Päris võimas. Aga siit liigame edasi ja vaatame, mis meil teele veel jääb. Kaitsed juba. Juuksed lähevad siin ärma. Ma ei tea, kas on näha. Päris külm. Kohe oleme bussi jaamas ja see on mingi pargike, päris äge. Aga vist tuleb kohe 15 minuti pärast 2-korne buss ja saime vist teisele korrusele need piletid teisele korrusele. Ja ma loodan, et me ikka saame peale, sest kui ei saa, siis on kogu trip. Bussi peale ja kahekorruseline buss. Me istume üleval ja nii ongi. Maru külm on ikka väljas. Tuul just on selline hull lõikav. Aga isenest, kui tuult ei oleks, oleks päris norm. Ja nüüd 1:30 loksumist. Ja nii on. Asema ja matkamme tästä tuonne Helsinkiin jatkuu saman tien. Ennast vilmi. Peik hakkab vaikselt välja tulema. Loodame. Jõudsime Helsinkiin. Veitsime laega. Bussi jaamani. No nii, jõudsime Helsingisse vahele. Ja nüüd peame minema mingi jõuluturgu otsima. Jõulumanti tahaks näha, ilgelt tahaks. Ja let's go. -8 väljas. Bussi sõitile kuski mingi 40 minti. Arvasin, et on hullem. Päris kiiresti läks. Aga ka mei, lähme tšekime siis. Let's go. Greetings to your friends in the, on the web. Hello. Hello. Can I offer you something? Of course. Yes. So good. Yes. Well, we are in different cities in every weekend. Yes. There you Thank go. You. Very good. Do you want gingerbread as well? Mine. Yes. Yes. Should I give you two in the same? Yeah. Because you have the camera, so it will be easier this way. Okay, there you go. Thank you very much. You're welcome. Hey, there you go. Wow, good girl. Vaata seda, kui käsi värises nii rääk. See läks ümber juba. Tulime esimest korda siis Taco Belli. Hispaanias tahtsime õhtsin minna, aga ei läinud. Ja nüüd nägime ja esimest korda proovime. Võtsime mingi fully loaded fries mingi asjaga. Kindel ei ole, mida meil siia tuuaks, aga... tulime Taco Belli, aga tacos ei võtnud. Ja siis... Ootame oma söök ja vaatame edasi. No nii, mingi friikad, juust, aklia, tomat, sibul, igast kastmed, topelt Dr. Pepper, ainult kuredid tasuta kaasa.
Normi. Mul teema siin Soome maalika ehitatud. Täna on mega palju rahvast igal pool. No sõidame, sõidame. Jõudsime vist kohale ja see jõulutorg vist algabki siit samast selja tähend. Päris kindel ei ole, aga tundub päeval mingi kuradi paarkend hütikes seal. Läheme tšekime värkina. No ma ei tea, no. Sofia Helsingi. Potato chips, no. Kartuli krõps teevad ennad ise. Kauan niistä perunas menee? Ei monta minuuttia. Tää on ihan showstopperi tää teidän höyry meinaa tässä. Koska me otetaan niin yksi pieni peru. Korrelik kartuli lehmä. Niin korrelik kuin mingi amfetamiini päitsid. Tähätä? Siis ei saa, me vaatame ringi veel. Soojad saiad, Ilona tundis lõhna. Ma ei tea, noh. Mingi riisi pätsi saad siit vist teha teha. Vaata, mis piru kats. Tahad, ei. No, ei küll. Kaamera ei sii, aga kaamera taga jah. Kuulsid vahele. Kaamera ei sii taha, aga... Kaamera taga sõib kõik ära. Ma arvan, et oleks võinud ikka lumi olla. Oleks võinud tuult mitte olla. Siis oleks super olla. Aga ei, mõnus jalutus kõik ikkagi. Võibolla leiame veel midagi ägedat. Tahad osta midagi? Küsib, palju plekib. Kuus või? 20. Aga mida sa teed kahega? Kuule, see on alles esimene koht, lähme vaatame edasi. Näe, Helsinki. Hello, hello. No? Jääb silma midagi. Naised. Estonia! Mis sulle meeldib, et vanamehed? Jah. Ta vanameest osta. Cool tiger! Me jõuame sinna veel. Natural Beauty Shop, tahad ilus olla või? Ei taha või? Ei taha. Oleks mingi hull hea lõhna küünad, siis ostaks ära küll, aga... Ei ole tavaline. Ma hakkasin midagi rääkima, aga vaatan kõrval, vale näine, aga küünu on vale kadunud. Mis sa vaatad siin? Ma ei tea, siin võiks lund nüüd sadama hakata ja siis tuleb see saada. Kert tahab kindlasti sellega sõitma minna. Tahaks, jah. Ma tahaks seal olla. Selle valge obuse seljas. Oi, ma kappaks. Ei küll, liigume siis edasi. Sul on hulka vaja. Kuule, aga mul on. Mina olen veejärde ka korra. Ma panen huule hulka siis samale. Naine, et sa tuule hulka maja. Oi, jah. Okay.
Tamme Tõrve. Kastanen. Ei ole nii. Mine filmi korda sinna põtku sisse. Mina, mine, filmi. Soo, soo. Lihtik soo. Ma saan aru, klögi ja igast kuradi. Ürdid. Aga ma ei tea, kurat. Põtra teda kastaneid müüa siin kalli raha eest, ma ei tea. 300 grammi kastaneid, 14 euri. 2 euri, tegub minema. Ei taha. Mis sõnad, Tõrk? We take two donuts. Eks ma proovin. Soojad ka, lõhnavad maru hästi. Thank you. Check this out. Sa saad oma näpuga mulle ka enda. Ma hoidsin saada praegu, saad sa aru. Oh my god, see on hea. Kuule, me peame seda koju ostma. Siin pole sama läheda, kui on erinev. Ma tahan seda kollast proovida. Võiks poolele inimesele anda. On hea. Alga. Nüüd kõik on nii hea. Leida palju üks maksab. See valgene on nii hea välja. 390 100 grammi. Kuule, me peaks igast ühest ühe tükki koju võtma. 100 grammi nii hea. Hea, aga mõnus magus võit. See ei ole hea. Kuule, aga meie need toona sõõrikud on täiesti kuuma siin kätte vahel. Ma siis võtan. Võta üks, ahnepäits. Ahnepäits. Tai, mekime. One second. Kuulsite päält, eh? See on kõva. Mega hea, nii pehme. Nagu oleks just näenatud tainast kokku ja õlist läbi käinud ja suhkur peale. Mida veel tahta? Ilmise ta läheb. Muuleda. Võib muulte lüga. Suhkurtel. Ega endal parem. Kõva väga. Loodan, et see on prügi hästi. Ma ei tea. Tõrva rõngad ja kaela keed ja võtt mõid. Normaal. Saad asja loodata, mis on saksalased pakkuvad. Welcome in. Sinna mahub nii vähe inimest. Ma arvan hea suitsuna lõhna küll. Näe hinna kiri. Hot wings ateeria, ürtsikad, kanadiivad, eine, hot dog, klögi ei taha, kuuma klögi, 2 euri. Varsti on vets vanna. Kuule on, jah, lähme vaatame edasi praegu. Ma arvan, et me pigem lähme pärast sinna kuugi Mäkki või Esburgerisse. Takosse. Mida? Et sa filmid täna. Kus? See vähem.
Mitä? Stoli! Mitä? Ei, ma ei usu, ta tahtis lihtsalt vlog jääda. Tavaline värk, kui keegi filmiks. Igal pool kohtab ikka sellised, aga see on super end. Alati tervitama vastu, kui näen. Aga see tuul, see tõmbab nii läbi. Ma vaata, seal taga aurab. Mõnusad kuuma või basseinid. Oi, sinna läheks, küll oi, sinna läheks. Aga meil pole ujukeid kaasas. Pistiet, noh. Vaata, seal teisel korrusel aurab, aga nüüd teame, et järgmikord siia satub 100% teeme selle läbi. Külma vette või? Kõik, siis kurdi sauna, siis läheme külma vette ja siis läheme basseini kuuma. Kui papelluga, siis paneme selle siin. Jah. Aga me peame panema kõige suurema selle tabaluku, sest me ei saa ju teistel alle jääda. Et selline see jõuluturg oli Helsingis 2021 aastal. Ja lähme üle, tule. Ja selline see oli jõuluturg 2021. Ma ei tea, minu 17. november. Mida? Mida? Põnev. Põnev. Põder põõnas põõsas. Nii naelakas. Tohutud massi liiguva. Let's go! Ei, aga me ei olnud varem käinud kuskil suurel jõuluturul nagu varem, et vähemalt on nähtud. Ja muidugi, mõnus, sai värsket õhku korralikult ja nägi jälle midagi uut, mida pole varem näinud. Et igal juhul super oli. Näite. Kraam seal uuleval. Nüüd on norm, nüüd on norm. Teeme video mingi. Run. Kui keegi käis Tallinnas jõuluturul, antke teada, kui ta oli. Kas oli ägedam või oli igavam? Pidid tule minu kõrvale film. Sa ei kutsu. Võtlesin. Mis sa ütlesid? Aga sa ei taha siis hotelli võtta ja siia jääda kuuma vanni minna õhtul suures voodis magada. Või tahad kõndaga koju bussiga loksuda ja siis 7 kilometrit jala kodu kõndida. Oleks tore. See ei ole tore ju. Mina võtaks hotelli, aga kuhu jääb viimane sõna? Mida? Mida? Gucci Prada Louis. Tšeki seda Bentleyt. Lähme üle. Lähme vaatame Bentley üle. Damn boy! Pidas kokeilla sen. Okei, peab pulli ka tegema. Kus me nüüd oleme? Siit me küll ei tulnud. Ei, no jah, aga... Näe, poliisi. Aga... Sealt või siin? Aga kas me siis tulime sealt? Läksime sisse ja siit tulime välja. Ma meeldin, et võled iga puhust ja saib ei looks. Ma käin igi... Väga ilus. On jah, mega.
sul on külm? Või miks sul kinnas nii käes? Mul on külm. Nii mõnus on siin seista, ei saa mitu tundi. On jah. Papin mun nänja. 4% akkuat. 4%? Jaa. See tähendab seda, et siis tuleb uus akku sisse panna. Jaa. Saate aru, et vana GoPro akku on 15 minti külma ilma. See akku, GoPro 10 oma. Palju me kokku filmime oleme? Mis kell me jõudsime seda? 3-4 tundi üks akku, täiesti ebanormaalne. Üli norm. Tahad? Meie seiklemas. Miks ei näita, kui ilus see tegelikult kõik on? Sa mõtled nagu oma silmaga? Jah. Oma silmaga on kõik kalasti miljard korda ilus. Takson mafia. Põdra meeldid. Meil on meeltidega. No nii, tulime ikkagi Taco Belli tagasi. Mõtlesime, et teeme väikse hüüne. Ja Ilona praegu tellib neid bussipileteid. Et 2 tunni pärast läheb meie buss vist sinna poju. Ja nii ongi. Et praegu sööme ära ja siis vaatame edasi. Kuule kanaga on isegi parem arvan. Mõnus päev oli teelt. Täna lõpuks koju ja olen. Kui me peame veel 7 kilti kõndi... Oi, me magame hästi mõelda. Me kõndid 7 kilti. Ma ei tea, kas me leiame seda taksa. Toon täis kuredi, see oli ühte kinge. Ma võin helistada sinna numbrile, aga ma ei tea, kas keegi vastu võtta. Kus see lambin jää näel? Ma ei tea. Seal peatub ka. Mis me seal teeme? Äkki on see Loviisa. Ei ole jah. Loviisa, Loviisa. Mul juba hakkab kõht töissama. Taara, taara mõnu. Või viskab mõja? Noh, 14.80. Kaks inimesi. Aadu peal jälle sinna kõhtimal kundis. Kõht on tegelikult täis juba. Täie ka. Kuigi teine söök päevast enam. Aga kure tea ikka. Vana aja kõht on mega täis. Ikka tambid üle. Ma ei tea. Avokaado. On. On jah. Kreem Stefan. Jah. Mõtlesin, et wasabi on ikka kreetiini selline.
Joo, niin tunne minunkin maissa. Mõtlesin, et proovin esimest korda Starbucksi. Võtsin valge kuuma šokolaadi ja mingi teema. Ja ei meeldi. Täie krõve. Ma ei saanud süda ei anna rahu. Ma pean teile näitama. Vaatasin. Oo, Kinder šokolaad, minu lemmik. Vaadake, kaugelt. Selline latakas. Näete seda, hind 295. Ja siis vaatan seda triipkoodi. Näete, jah? 557. Näete? 089. Little scammib. Mõtlesin, no okei, ma võtan väikse šokolaadi. Näete? Väike, Kinder. Mõtlesin, no võtan siis selle. Näete? 125 kood. 009. Mida vittu? Scammivad. Järgmine. Tavai. 334. Ja näete, 636, skämmivad. Mida vittu? Hakkasin poest välja minema. Saate aru või? Tassin Kinderit, vaatan, soodukas, tavai, võtan. 169, kood, 568. Kood, 728, räme skämm lihtsalt. Vennad tahavad, et sa võtaksid selle ees. Kassas ikkagi maksad ära, sest sa ei vii seda tagasi. Räiged skämmerid lihtsalt. Lidl, mida vittu. Bussipiletid ostetud. Munad ostetud. Nüüd hakkame mune sööma. Maitsevad sulle munad või? Mulle maitsevad ka munad. Ja kui me munad ära sööme, meil on kuskil pool tundi aega bussini. Ja siis me läheme bussi peale ja siis läheme kodu. Magama. Kodu magama. Ei lähe, Runescape'ile me mängima. Jõu, jõudsime tagasi Loviisasse. Ja... Kert tukkus. Ja ma tukkusin, jah. Tuni oli nii peal, kurat. Ja... Meil sattus kõrvale mingi vend jälle. Nagu ma kogu aeg nagu mõtlen, et... No, väga raske on ikka millegiga üllatada, vaata. Mingi imeliku asjaga, et... Ja meil sattus kõrvale mingi selline vend jälle. Algus nagu, tal oli mingi pudel, enne. Nägi välja algus, korra vaatasin nagu, ma ei süvenud, vaatasin nagu viina pudel. Veedik kallas siis nagu niimoodi tõnks korraks näpu peale. Ma mõtlesin, et noh, okei enne, et äkki tegi seda mingi diabeedisüsti või midagi puhastas või, noh, ma ei tea vaata. Ja siis viis sekki läks mööda, enne. Vend võttis veel ja pani uule peale, enne. Siis ma mõtlesin korraks, enne, et nüüd vab see tundub õlipudel, enne. Et noh, äkki peemendas uuli siis või midagi, ma ei tea. Okei. Ja siis läks veel 30 sekki mööda. Vana hakkas oliivi õli jooma. Nagu ilma naljata. Vendi jõi oliivi õli. Ja siis 30 sekki läks mööda. Vana kallas näpp käte peale. Õõrus silmi jooma sellega. Mida? Jõhkerd, ma olin üle nagu... Mida? Ja siis... See alles algab. Või noh, teelt ei alga, aga... Enn lasi ülevalt, tuleb olema omal seal bussi selles. Ja... Ma ei tea, mõndades töökohtades on Eestis ka sellised hästi pehmed, valged, kindad, hästi õhukesed sellised. Mona lükkas need lambist kätte.
hakkas mingi kotikesiga pead sügama täiega. Sügas seal, või andis kuuma. Terve bussi peale, tema naitse tuli põles seal. Nii. Sügas ja siis jõudsime Porvasse või. See oli tema peatus. Mona vaatab üles, nägi tuld. Ootus, mis ta ütles? Vittu! Nägi seda tuld, ütles vittu! Silmad olid suured endis, on midagi aru sügas pead. Lasi tule ära, jumala paanikas vana. Ja siis läks bussist välja. Läks mingi kaardu niimoodi. Läks niimoodi kaardu ja hakkas perset kratsima lihtsalt. Kohe kööga andis kuuma seal. Ma ei tea, see vend oli mingi narkolaksu aga otsalt. Aga jah, nii oli. Ja pääsenäga selline oli meie trip Helsingisse. Väike jõulu eri on ju, üle pika aja. Meid üldse näha on. Ma ei tea, kas meid on näha, aga loodan, et natuke on. Vähemalt on kuulda. Ja kui teile midagi sellist meeldis ja tahate, et me tulevikus sööme midagi sellist teeme, siis visake like meie kanalile. Ja subscribeige, et ka tulevikus kohe uusi videosi näha, kui me üles laeme. Ja ma ei tea, seniks siis hoidke kõva, tavai, nägudeni!